Belai kheno sari kaham. Good afternoon. Today, once again, the Congress Party is launching its fifth editions of nationwide online campaign, Speak Up for Democracy. Khajani takhurok bukhurok, norok saimano, tini All India Congress Committee eba Congress Party bai haino hai omo philba brwi romwinai, orthat philba romwi online campaign phainani nangkha. O campaign phaimani kok wngkha Speak Up for Democracy. Norok saimano, party power o tongnairok, center o tongnairok, led by Narendra Damodar Modi ni government, bo belai kheno bini power, miss power, khomatani je phan phunugwi nai, elected government like Manipur, Meghalaya, Goa, Karnataka, Madhya Pradesh, tabuk abo Rajasthano, norok saimano, Rajasthano tabukbo Congress tai bini allied party no twina tabukbo majority MLA numbers. Tarpore bo aro Congress rokno samung tangnani sujuk riya, orthat Congress sorkarno, elected body, elected government, ei je obostha kalaijak dao Bharatborsho, belai kheno kirima singcha. Chini mo desh ni, chini mo India ni bagwi nai, democracy ni bagwi belai kheno hamya, belai kheno sitra lama twinai, jara party power o tongnai rok, yago khomota tongmani phan sengla bai tabuk o samung khlai tongo. Gehlot, orthat Rajasthan ni je tabuk present Chief Minister, Rajyapal no saka, constitution ni mutabek aro session wngnani bagwi nai, kintu governor o jagao impartially bini samung khaina kok tongmani impartiality bini o jaga action nukliya. Bo party and power, orthat BJP party ni kok khnawi nai aro partiality ni samung khlai tongkha. Orthat Rajasthan no sorkar tongphinani bagwi nai je session, borokni public ni interest o je session nungmani abono tal bahana khlainai bo BJP kok, BJP dol ni kok khnawi nai samung khlai tongo. Totally Indian ni je constitutional framework o tongwi nai, ekta rajyo ni head o tongwi nai, constitution pradhan o tongwi nai, obo belai kheno kirima singcha. Chini Bharatborsho ni 75 years ni, more than 75 years ni independent experience wng thangkha. Tarpore omo hai bai chini mokolo chwng tini nukna nangkha. Belai kheno kirima singcha. Boni bagwi khajani takhurok bukhurok, chwng mo BJP dol ni birudde, boni against e chwng tabuk pal khe khorang ma tisalai thai. Chini Bharatborsho ni democracy no rokha khainani bagwi nai, chini constitution no rokha khainani bagwi nai, chini Indian ni constitution ni safeguard ni bagwi nai chwng khorang pal khe ma tisalai thai khajani takhurok. Bongwi ang norokno Congress ni wngwi nai, khoroksa Congress ni samung tangnai wngwi nai, norok joto lukurokno, norok joto borokno, jara kaham uansuknairokno, dophani future ni borokno, dophano swnamnai borokno, deshno swnamnai borokno ang khabai khubai koijago. Norok phaidi, khorang tisadi, mo BJP sorkarni birudde. Jotono hambai, Joy Hind, Bonde Mataram, khulumkha, hambai.